Ya, tabi bala mayuh. Semua kitai serumah ba RRPK Rumah Panjai tu. Nya alai aku datai baru nampung cherita Limau Senaman tu. Asai sepi aku engka apus cherita tu lagi. Kitai meda lah gaya-gaya iya asai-asai tu apus enda tentu panjai ga agi bedau. Bala pengabang Benung nuntung ba rumah panjai orang da Panggau Libau. Laban sida iya ngabang. Sida Panggau Libau tu begawai besai. Gaga ka Kumang udah temu lalu bisi anak. Keling pan udah mega pulai bejalai ngiga bini iya nadai mega utai ngawa nadai utai semua. Nya alai sida sebuat lalu. ngatur pengawa gawai besai. Mayuh murah datai tadi nyentuk kurang ari langit pan bisi meh datai. Sida Raja Sempulang Gana pan datai mega enggau semua orang ke nemu orang da Panggau Libau ke endang sigi sepemakai gawai enggau sida iya. Udah sida ke ninga pangkung tawak ke dipangkung Bungai Nuing nya tadi. Au datai sida ba kaki tangga peda babi kenu tak ngali kediri minta bunuh Sempulang Gana. Sereta babi udah mati sida alu niki. Datai da rumah sida alu bejalai ngah ruai tadi dintudi ke orang mayuh niti penyurai rumah panjai dua kali besundang. Ba genap belah ruai Bala ke bejalai niti rumah dia tadi sigi dilanggar orang nguai tuak ai arak. Chukup basa. Kenu ku orang tadi chukup gaya sida bejalai enggau gendang ngalu bala pengabang. Sida bejalai enggau indu enggau kalu enggau nembiak enggau anak. Udah nya baru sida iya duduk, orang ke tuai tadi duduk berintai tengah-tengah ruai. Udah semua pengabang duduk ari punggang setak datai ke ujung setak nya baru orang ke empu rumah ngatur pengabang bedijir. Kitai duduk bepit-pit ti jarang asuh pisit kitai duduk begaya-gaya sama bedapak ti jarang tau asuh semak tau diselepak. Pia ku jaku orang ke empu pengawa, orang ke empu rumah. Aa dia murang tadi duduk sama bebandung baka penuduk tapang selangking keretebang jenawang bujang kering tingkel pending beliung kabang. Duduk deripan sida tadi baka puchuk kayu tekam. Menyawa sedan-sedan mesan ketundan ke 18 pasang. Udah semua pengabang entap duduk nitih ke atur orang ke empu rumah nya baru angkat Apai Sibo Rumbau lalu miau pengabang enggau nyawa inggar munyi sayat engkerebap tali belula. Biau jaku ngapai Sibau Rumbau. Runtuh tanju dengu-dengu munyi jaku indu angkat dara. Jaku biau ngapai sibau rumbau runtuh langkau munyi melanau begau betekuchau muka sekula. Munyi biau semerugah kemiau tanah betuah nyadi dunya. Munyi nya biau rentap kemiau pangkat mua kuta. Muji ati ke berani balat ringat japat engkajat ngelaban raja. Munyi nya mesampi minggat ke miau ubat pengingat tediri pangkat enda tesat kadat penyaga dunya. Lalu kitai ninga ke sekeda ari leka biau Apai Sibau Rumbau nya ditu. Jalai tak jelar-jelar luba-luba maku ke bediri di pedani tikai bepuncha nyam lima. Tang ga aku tadi nampung biau niang aki kitai ke benama Manja. Enti maya berumah iya ke dulu ngerah mutar ke ketika. Enti maya mumai dulu ku iya tadi ngayung burung tambak burung gaga. Keba aki kitai ke benama Manja nya orang ke dulu mungkal nanga. Mungkal nanga Buara Rumpang. Tak jega-jega panggung enda nemu maku tu keminching selanggau ijau manuk sidu. Aku ga nampung biau nia aki kitai ke benama Manju ke menyungkal ke mungkal ulu mandai puang. Enggau naka meh penyuma meh aku tu keminching selanyau ijau manuk lia. Iya ga aku nampung biau niang aki kitai ke benama Suga Uga. Keba aki kitai ke benama Suga Uga nya orang ke burak pala baka tempuga bunga lalang. Tak rauh-rauh meh kukuk selanyau ijau manuk teguk ke dipegai aku enggau penchunggai ujung tunjuk laban punggung manuk tuntung ka sematung burung kubah bubuk kena ku miau kita ke semuka besaruk duduk. Tang adup iya bekelingkuk. Punggung iya beretuk buya anak sematung tapang. Tak rebap-rebap betempap sayap selanyau ijau manuk piat. Ke pegai aku enggau penchunggai tunjuk empat. Kena aku miau kita ke semuka duduk entap. Tang menda metung ngelala puncha bulu tesap. Punggang manuk tuntung ke sematung tuntung bidat. Iku ke merundu mua pengelebat bulu ke betugu mayuh selat. Tuah naka pemanah chukup genap. Tang aku kena nemu bulu ku medung sida Sungai Labung sida Bujang Buat Bugat. Ka penyabung lebuh tandang sida ke ninggang bulan menyimbang seduai gelanyang manang rechap. Lebuh randa sida ke ngelaban pungga seduai duat serapat lebat pisan labang. Jalai tak kepai-kepai kepak-kepak maku tu keminching selanyau ijau manuk bejalak. Kena aku masa kita ke rerema agi biak. Nyangka tembai kita bisi dimai orang ari kerigai rusuk sepiak dek mata ke sida Bunga Jawa seduai Bujang Pandak Segatak ke diperanak ke sida Mengiak Karung Mengua. Nya alai tekepai-kepai aku ke minching selanjau ijau manuk tawai tu ke bediri dep dani lapis tikai aku ke bediri chegit-chegit tengah ruai Di mua kita ka dembing enting naing seduai ngerai ari kerigai rusuk kiba. Nya alai kita ke jalai berita tampak nama kena biau aku enggau selenggau ijau manuk banda. Kita ketemu pengulu basa raja kita ke tiap sedap bulan pernama. Nanggung pegari benda rusa. Enti nyema kitai gawa gawai batu lebuh kitai ke besaruk duduk baka rendu laban kita nya tadi endang teleba numbang ke jengkang kayu isu ke bejuluk Silil uran serau bejuluk udu ngeju. Laju lupu ke nemu ngaga rimba. Enti ke gawa gawai umai kita besaruk duduk berintai ke begelumu sama tuai ke berimbai enggau jawai bejuluk selampai redang pua kepai-kepai nyentuk ke tambak bejalai umai ke bepampai mayuh panga. Enti lebuh gawa gawai umai kita ke besaruk duduk betugung degela aku ngagai pesilal ural tedung iya ke rengung-rengung tegar ngipa ke tempalung tikam deka. Kindung-kindung aya medung nyarau gempung isang bejila. Enti lebuh ke gawa gawai antu. Bisi kita ke pesaruk duduk baka lendu degela aku bensumbar antu ngasu ke bebulu nansang kepala. Lalu lumbi nuan ke dambi orang kili dambi orang kulu laban lupu nuan ke tau ngebu ke kambu burit raga. Tang ke tu ukai gawai nikah iya ke nyulut takah pemanah enda sebaka enggau kitai ke nyemela ke bunga lia, nyemaka ke bunga jempaka ke bepating kuning mandang dunya, puchuk ke berayuk naruk muda. Gawai tu enggau gawai rami sida Keling Aji gaga ke bini iya ke enda nyadi midang laya. Nya alai kitai ke tu aku minta gayu guru gerai nyamai buban bulan buban banan bulu pala enti mandi nya ulih ngema enti makai nya ulih nyua. Laban uman kitai ke ngembuan rutan sengkilan sega sedepa. Kumbai kitai di sangka sida kena randa betunga enggau aka Petara Manang. Pia ku pengujung biau apai Sibau Rumbau nya tadi. Aaa udah tembu apai Sibau Rumbau nya miau pengabang nya baru orang lalu belatur nyibur. Udah tembu nyibur, orang lalu beratur merarau. Udah tembu merarau, nya baru orang lalu ngempuru ke pengabang mending ke orang bejaku nusui kebuah ke begawai. Sereta bala pengabang nya tadi udah aaa tembu duduk semua orang lalu ngasuh apai sibau rumbau baru ga nusui berita. Apai Sibau Rumbau lalu angkat baru ga bejaku ba mua pengabang mayuh. Nya alai tak jelar-jelar mah gamal aku tu ka bediri ba mua bala kita pengabang diri ba tikai lapis geletar ba tengah ruai keling seduai kumang pia ku iya ngepun ke jaku tadi. Tak kesal maku tu dikerigai kandang dada laban aku ke bejaku dituduh ke sida serumah ditu nusui berita penemu ngaku tu nadai tentu menyana tang laban ansak sida sebuat nya alai aku tadi nguji ka nusui berita sebarang naka kuliah kelanjah seleka dua. Nya alai beketu ko pun pengawa kitai ke sehari tu. Sereta udah badu ngetau taun ke nempa kitai tu. Dia kumang tak lalu nyau enda temu tunga. Nya alai Gat Keling lalu bejalai ngiga iya sebelah-belah menua. Angkat datai ba rumah Gerasi Papa dia iya ninga lekan sera Gerasi Papa madahka Kumang tu midang ba puchuk limau senaman. Nya alai diatu Keling udah pulai Kumang seduai anak iya nya pan udah ga datai. Nya kebuah kitai ke begerumpu begelumu enggau indu enggau bala sehari tu gaga ke seduai nya rindu ke anak seduai iya baru ada. Sama gerai, ku Sempandai gayu guru Sentuku. Nadai apa, ku Petara. Sereta udah tembu apai Sibau Rumbau ke bejaku nusui berita nya tadi, apai Keling empu angkat. Miau uchu iya. Aku tu pia ga, pia ku apai Keling. Miau menantu nguchu aku empu. Tak giau-giau maku tu baka kantuk empelanjau tak degi-degi maku tu baka kantuk kemali ka bediri ba mua kita mayuh ke duduk bekedunga. Nya alai manuk ijau selanjau tu kena aku miau menantu aku uchu aku iya ke baru temu aku miau uchu tu awak ke iya nya tadi sidi awak ke iya nya tadi berani baka aku. Nya alai nama iya tu lalu digaga ka aku Datu Au Pemangku Bumi Raja Setia Raja Nengeri. Berani uchu aku tu ila murih ka aku. Pia ku jaku Apai Keling. Nadai entu mayuh jaku iya nya tadi angka nya aja utai sebut iya. Sehari hari nya lalu semalam-malam nya kenu orang mayuh ke dia tadi nadai utai ke nadai nempa. Tak sama bisi dia semua. Nya alai te enda berasai kenu nyentuk ke terang hari tawas teringkas siang. Tumu pagi nya udah pulai pengabang orang mayuh nya baru Apai Keling lalu nanya ke mimpi Kumang malam nya. Bisi ga aku nya mimpi nemalam bapa mimpi asai ke nyambut bulan pia ku Kumang. Ooh manah meh mimpi di nya denu. Munyi nya meh mimpi aku menya. Nya alai baka ke nengkadah bulan orang ila nengkadah uchu aku nya ila. Peda meh uchu aku nyila ulih kita ke benama Datu Au Mangku Bumi, Raja Setia Jaga Nengeri, sebaka enggau aku pemerani iya nya ila. Pia ku Apai Keling. Nya meh naka sera limau senaman ke ditusui aku ngagai kita ke biak lemai tu. Lemai bukai pegila lusa. Sera baru ba kitai. Arap kita ke biak nya sama ngingat ke ensera nya alam ati kita din. Pia ku aya semugan ugan ngujung ka ensera iya ngagai bala nembiak sida serumah lemai nya ke betugung ba iya dia. Laban aya semuga ugan udah madah ke ensera nya apus ka pia enda apus. Tang siti utai ka dipadah ko ngagai kita ne laban ensera limau senaman tu bisi bekaul enggau cherita ka ulih aku lebuh aku ke enggau orang uhh bejalai nemuai ngagai menua Batang Mandai suba. Nyadi ti kita ingat bisi lebuh aku ngaga program nya deh kita ninga sepun kayu di tuchong Bukit Mandai dia. Kayu nya tadi tinggi kayu nya munya ku cherita weh datai di langit din. Kayu nya tadi. Nya alai laban iya nya datai di langit din, dia diantu ke di langit din tadi nama hari bulan kembung bulan sida iya lalu begau nurun ke baruh ke dunya tu nengah kayu nya tadi. Nya alai kebuah kitai mensia mayuh enda parai ti lebuh maya hari bulan kembung laban antu. Gerasi macham antu ari langit nya tadi datai. Kayu nya ke dikumbai sida kayu penyau deh. Dia dinyu nemu sida keling orang da Panggau Libau tu tadi madah apu ti baka nya ambih Iban parai dempa bala antu nurun ari langit pia ku sida iya. Nadai nya macham da buat tebang. Pia ku orang lebih agi sebungai nuing tu mai nebang tadi nebang kayu nya. Nya alai udah nya tadi sida lalu nurun nurun sida iya kin ke datai din lalu gaga sida iya tundan manah manah. Beliung mayuh da bai sida ka kena sida iya nebang pun kayu nya tadi. Datai din pantap ke beliung nya baka sida ke ka nebang limau senaman tadi ka nadai makai siti ka beliung nya tadi. Semua bilut mata simpak meh nya tadi te nadai puri batang penyau nya tadi. Nyau ke lama lama baka nya nya baru sida iya lalu ngasuh uhh pandak sekatak tu bebungkur ngena puak ngiga nama kebuah batang penyau nya enda ulih pantap. Nya alai udah nya aku cherita pandak sekatak pan lalu bebungkur enda lama iya ke luput tadi dinga demuh. Bah nama utai da buat ku sida keling sebuai nuyang ooh. Pia ku iya sambil murus mua iya. Batang penyau nya buat enda alah tebang sengapa nya enti enda ngena beliung iya ke kena kitai nebang limau senaman suba. Nya aja beliung ulih numbang ke batang penyau nya. Pia ku pandak seretak. Un ti pia giga meh sapa dini ngibun ne beliung nya diatu. Pia ku Bungai Nuing tanya siku ne nemu tanya keling empu enda ga nemu. Nadai nya beleman pelaba ku uji giga ngagai tunggul limau senaman nya empu. Ka te enda ingat bai kitai suba. Kai nyu dia tinggal ba empangan limau senaman nya. Ninga nya tadi sida perlu beguai begiga ke beliung nya ngelingi tunggul limau senaman nya tadi. Laban tunggul nya sigi bedau dia dah. Batang ne pun bedau uji bejur taja pen dan semua udah repuk. Giga sida dia sepagi pagi pagi sehari hari nyau kelama lama nasit temu deh beliung nya tadi. Beliung tu gerasi iya ke ditaban ke keling lebuh iya ke ngiga kumang suba. Nama da beliung nya tadi pen lalu dadu ke sida baru kenu peredah karut iya gaga sida manah manah baru udah tembu nya tadi sida perlu mansang kin baru ngagai pun limau tai uhh penyau din tadi. Mansang sida kin nya baru sida nebang. Tebang sida ni baka nya ga. Ti nadai beleman ga batang penyau tadi terebah meh. Dan ti sida iya nganti hari terang bulan alai sida tadi numbang ke batang penyau nya. Maya nya antu sigi udah beterudus din ba puchok iya din. Terebah meh penyau nya tadi ku jerita lalu naban ke antu bepuluh-puluh beratus-ratus antu nya tadi ke puchok penyau nya deh taban ke alu rebah neh. Parai meh antu nya jalai udah nya tadi nyau jarang meh ukai nadai antu tu. Semua ke nepan dia sigi mati magang jamah uhh penyau nya tadi rebah. Nya kinya ku rita iya tadi bisi bekaul enggau uhh beliung lajung antu gerasi nya. Au nya pulai ngagai umbang penyau nya da ku orang empu menua ti kitai kin kitai ka ngiga getah iya. Laban iya udah nyadi batu getah nya. Bisi getah iya nya tadi ka mirah-mirah ka gadung-gadung getah iya. Nyadi ke gadung nya tadi nya ke muda agi nyadi ke mirah-mirah nya tadi nya ke tuai nya ke bisa agi. Nyadi utai nya tau ke pengaruh pia ku orang empu menua madah ngagai kami. Au suba orang agi bumai pengaruh kena orang ulih padi meh nya pia ku jaku. Tang diatu tadi laban orang nyunak entu bumai dia iya nyu dikalih ke orang enti kitai bisi tetemu ke batu nya tadi dia kitai lalu nyampi ke iya awak ke iya tau mai pengeraja tau mai pengaya kena anak sekula awak ke pandai semua. Baka nya meh nyu diatu. Nih. Nya iya jerita tu tadi nya kena aku ngujungka ensera limau senaman tu. Iya nya tadi bisi kaul enggau pengawa orang Panggau ke nebang batang penyau iya ke nyu ngeraruk ngagai langit kin ke endur dikena bala entu gerasi nurun ari langit nya ke bepakai ke kitai mensia di dunya tu. Jalai udah rebah nya tadi nadai meh jalai entu agi nurun ari langit nyin. Sida iya pan mayuh parai ga betaban ka penyau ke tumbang nya tadi. Tang meh umbang iya nya ke mayuh ke kun tadi uhh getah iya nya ke nyadi batu adi semua. Ti kitai pidik bisi kitai tetemu ke batu betul-betul baka umbang kayu ke ditebang kitai. Ti kitai datai ngagai Batang Mandai lebih agi ba menua uhh ke ari ili Batang Mandai nya tadi kumbai orang kula Kuala Lebangan. Aa dia utai tu mayuh. Ba kerangan besai dia lalu ti kitai bejalai masuk sungai aa Lebangan nya tadi maya ai kelangkang nya meh kitai nilik ke baruh kin chiru ai nya da peda di batu nya din dalam ai din nya ke jeput-jeput tadi. Kadang amat baka batu ke getah nya tadi mayuh kami sebuat suba nya iya ke bidik mayuh utai temu orang iya empu nadai mali bula au. Nya alai nya naka uhh aku ngujung ka ensera limau senaman kitai tu ke ditulis niang Edward Ngu suba lalu dichelak Borneo Literature Bureau suba. Ya jangka aku bisi sekeda kita agi uhh bisi ngembuan bup tu. Ya nyadi udah tu. Cherita Limau Senaman tu pan udah ga abis jalai bekeni ku gaya deh. Nguji ngiga-ngiga ensera lama meh iya ke dikeluarka BLB suba laban mayuh ensera nya sekeda ari bala nya mayuh enda ampit tebeli ke bup nya suba lalu nadai ampit macha ensera tauka cherita dia. Jalai aku tu nguji nguji ka ngiga ensera nya kelama lama iya ke tau ngerindu ati kita. Terima kasih ngagai kita ke udah mending ka ensera Limau Senaman tu. Arap ka kitai betemu baru ba jerita tauka ensera bukai. Mupuk aku.